Gikan mi sa merkado. Palit mi og gulay. Uning mga pagkaon sa masakiton. Pang healthy. Gulay nga patula. Kani pichay. Sabay mong palit ulit. Kamatis. Pichay. Kamatis. Taugi. Oh, taugi na siya, taugi. Okra. Sa padali. Puro gulay. Ibog dali ka, di ka mapisa. Sa padali. Mura. Sibuyas dayon. Luya. Daog na. Sibuyas. Tapos luya. Guys, mura na magpalit guys. Gulay-gulay. Ano pa day? Munggo. Munggo ni nga kanabang luto na daan. Kaya para hindi na ka maghagoon lata-lata. Luto na. Oh, munggo. Tapos, wala na mong gipamalit. Isda dayon. Mura. Please like, comment. Thank you for watching.